England ram ah khin 1870 ih suakmi A. W. Dale an ti pastor a si. Zarhpi sun ih thu a sim ding khi zarhte zan tinte ah a nupi hmaiah hin rehearsal a tuah ṭheu. Zan khat cu an nu in thu a suhmi cu, "Ziang ruangah himi Baibal bung cang hi sermon na duh? Tell me, why are you preaching that sermon?" a ti. "Ziang ruangah hi thu hi sim na tum?" tiin thu a sut ih, cumi cu hi preaching world, leilung tlun pumpi ih Thuthang ṭha phuansuahnak ah hin a lar zetmi a si. Pathian Thuthang ṭha kan sim tikah tumtahmi nei loin kan sim caan hi tampi a um ko ding. Kei khal hi tumtahmi nei lo ih ka sim caan tampi um in ka hmu sal. Ṭhimnak ah, hi thu ka sim tikah mi in a thei ko, a sim thei riai, a thiam in ti seh, ti ruahnak khal cu um lo thei lo si, a um caan tampi um ding. Cuti si lo len kannih pastor pawl hi a caan ahcun kan ṭuan a si ruangah, kawhhran khawm zan a si, ka sim a ṭul si, si ti ṭuan a ziah kan ti vek ih, ṭuan vek ih sim caan tampi um. Culole thiam in ti seh ti hnihsuahsainak thawn maw, a phunphun in culole mi nunnak hi Pathian thu si lo ih rem kan tummi maw, porh kan tummi maw, si lo len mualphoter kan tummi maw khal a um theimi hrimhrim si. Sinain Pathian ih thu kan siarmi cekci, aw, hi Baibal ca in, hi text in hitin a ti. Hihi Pathian thiltum a si. God's intended meaning kan theih hnuah cumi kha sim ding ih kan din tikah, kan timtuah awk tikah khan hi Baibal cang hin, Baibal thu hin ziangtlukin mi nunnak a thleng, ziangtin mi nunnak a thleng ding, thleng seh ti beiseinak, duhnak, tumtahnak, purpose thawi kan sim asile, cucu Pathian ih tumtahmi kha kan ṭawm ve ih Pathian hnaṭuannak khal kha phundang zetin a lang ding ti kha tuihsun ih mi thinlung thleng ko ih thusimnak ti kha kan thutlangpi ding a si. Ih, a umdan ahcun mi thinlung thleng ko timi cu senlai hin rawl kan ngol ṭheu. A hleice in kei nauta bik ka si, ka nu in rawl ka ngol caan maltete ka thei lai, in lem ṭheu ih arti ka lo buh ding ti vekin maw, arti ka lo phangsak ding in ti maw, a phunphun in in lem ih, Nauhak ti cu cumi beisei in maw, si lo le rawl ngolnak kan neihmi san kha hlo ko in nu le khan in lem ih, Pathian Thuthang ṭha kan sim tikah Pathian thu a duh ih duh lo lawlaw mi a thinlung thleng dingin, cun duh lonak phunphun a um hrekkhat kha cu Pingiazi an tlan tuk, fim tuk ah an thei aw aw, thiam tuk ah an thei aw aw. Leilung tlun hi Pathian te um ke maw ti vek thinlung tiang a neimi kha a thinlung thleng ding ko in. Cun hrekkhat cu leilung tlun sual nomnak ah nu le pa taksa nomnak ih a ciah ih ciah awmi an um. Cumi kha a thinlung thleng ding ko in, hitin a feh vivo len hremhmun a thleng ding. Si lo len na nun a tawi ding, a phunphun in mi hrekkhat kha cu sipuazi a nasa tak ih lut an um, Pathian ngaih ngaihsak lomi, cumi a thinlung thleng dingin. Cun piangthar ciami, thlacam duh lomi a thinlung thleng ding ko ih thlacam ding ko in, khawm aw duh lomi khawm aw ding ko ih thinlung thleng dingin, a si lo len, a phunphun in peknak lam khalah a duh lomi a thinlung thleng ding ko in, cumi kha thu kan sim tikah purpose nei in thu kan sim ding. Amah lawngte kanmah ih logic ih kan ṭuat ih hitin thleng seh ti kha si loin, a Baibal ca ih zir in tahṭhimnak ah paisa thu a si ah maw, thlacam thu a si ah maw, tluk le bahnak thu a si ah maw, cuih si in leilung tlun ih puarthaunak hngalnak thu a si ah maw, cumi kan siarmi ṭhate ih Pathian tumtahmi a ṭongfang hman dan, A tumtahmi kan theih feng ih kan sim tikah cumi khan mi thinlung a thleng. Cunah purpose um zet ih thu kan simmi hin mi thinlung a thleng ti hi thei ringring in A.W. Dale ih a nupi thu a suhmi ziang ruangah hi thu hi na sim duh? Tell me, why are you preaching that sermon? Why are you preaching that sermon? Kan vun suh awk len, ziang ruangah himi ka sim ding? Tahṭhimnak ah tumtahmi hmaan lo kan neih tla cun kan thinlung kha Pathian Thlarau in a thu thawimi law in in thleng thei. Cucu tuihsun ah hin kan zoh vivo ding ih thupimi a si. Cun cumi ih purpose nei thu kan sim tikah ṭongfang hman dan kan rel ringring ṭheu vekin rhetoric a thupi zet ih tuizarh sung ih thupimi cu kan dungzarh te zan ah khan White House Correspondents' Dinner ah khan America President kha thah tum in California ihsin a rami pa khan meithal thaw in an zanriah einak hmun ah cun a lut ih an puai piat thluh. Ih cumi tikah khan ziang thil a ra um ti len hnihsuak saimi comedian Jimmy Kimmel timi pa khan tlawngkai ni li zan ah khan a rak simmi cu amahte monologue an ti khi podium parah a ding ih a rak simmi zan ih night show a tuahmi ah amai show a si ko. Cumi ah cun, "Our First Lady is here, looking so beautiful, Mrs. Trump. You have a glow like an expectant widow," a ti. Kan President pai nupi First Lady hi a hmel a mawi ih culen ih nuhmei ding ih nuhmei si leh dingmi ih ruahsanmi na si ti kha si. Nuhmei si mai ding, a pasal a tar ruangah, anih cu kum note si ruangah a pasal a thihsan ding ih nuhmei si leh ding ti kha a rak ti tu hi, Christian Organization, National Religious Broadcaster Association pawl in investigation tuah dingah tayancuai ih an fal ti vek kha um. White House lam khal in nasa takin kan President le a nupi in hihi ABC network ih zan ah night show tuah lo dingin, ziangtilen President a dam laimi a kum a va upat khal a si len a nupi zamaw zi nuhmei leh ding a si ti kha a sim tikah khan hihi mi Pathian, President a duh lotu, a that duhtu pawl ih hnarpuarnak ding le thanhawlnak ding hrangih ṭongmi rhetoric a si lo maw? Himi cu comedian hnihsuak sainak a si lo, tiah a rhetoric maw a ṭongmi kha an elmi si. Culen kan zoh hrih ding ih kan President lala khan amah kha business, sipuai tama ka si ruangah mi kha dealing ka tuah a ti. Iran kha ziang a rak ti dah ti len zarh hmasa ah khan, "The whole civilization will be die tonight," a rak ti. A ti duhmi cu lilawn pawl kha bom ka puah thluh ding ih, electric pawl kha bom ka puah thluh ding ih, cuihsin building a ṭul zetmi building thupipi inn pawl kha ka bom fai thluh ding ih, an ṭhansohnak pawl hmuahhmuah kha ciauhkhit hnawng dinhmun ah an kir leh sal ding ih, zohman in an tuah ṭha thei lo ding, kum 100 hmanah an keel an awh thei lo ding ti khawp in, "The whole civilization will be die tonight," a ti. Anih cun dealing a tuah duhmi cu a si ko ding. Sian cumi kha tuizan, tuisun ah rel mawi ka duh, ka tummi si loin, cumi te an ṭhansohnak hmuahhmuah cu tuizan ah thi thluh ding a vun ti ve te cun, America rammi lala amah duh lotu khan ziang an ti ti si len tuah seh, amah kha war crime a si ding ih, raldonak ih thil tisual a si ding, amah kha ṭaya kan suai ding ti kha, amah duh lotu pawl nasa takin an rak au kio. Ih sim duhmi cu, mi thinlung lut ko ding ih thu kan simmi, kan text, Bible kan cacang hmanmi le kan sinpiakmi, kan simfengmi kha a ropi tuk, a ṭha tuk. Asinain kan ṭongkam hmanmi kha a luan maw, duhsaknak maw, hleihluat kan hman a si len, khami kha mi thinlung sungih lut thei lonak ding maw, a duh lotu pawl thinlung hak sinsinnak dingah maw a cang? Mi kan thlem thlu thei lo, rawl ngol kan lem vekin kan lem lut thei lo. Ziangtilen kan dunglam ah Satan a um, kan sual in bawh ringring. Ṭong hleifuan kan ṭong pangmi cu, ṭong pangmi hman kan nei ringring, kan ralring cing hmanin kan ralrin lo sinsin ahcun khami ṭongfang kan hmanmi mawi loin kan Satan khan khakha caan ṭha la in in ṭhua ih, cutikah thu kan sim tikah hin Bawipa Pathian lungawinak ding, a Baibal ca amai sim tumtahmi fiangte kan theihmi, God's intended meaning kan theihmi kha amai lungawi zawng dingih kan sim ding, to please God, amah lungawiter dingin. Cuihsin to against Satan, Satan kan dung ummi kha dodal dingin Pathian thutak fel takih kan sim a si len Satan cu neh cia a si. Cuihsin kan hmai minung pawl kha mifim an um, mi aa an um, cathiam zet pawl umnak hmun kohhran ih kan sim caan um, laikhawte cathiam lo lawlaw hnen kan sim caan um, ṭongkam hmanmi hman a bang aw lo ding. Cutikah a minung ih zirin ṭongkam kan hman ih kan sim kha, kan paritat hi kan dungzarh ah khan cun Pathian pakhat minung kan ti nain tuihsun ahcun ka vun bet dingmi cu a pathumnak cun Satan. Satan hin dunglam in nasa takin in dodal ṭheu ih cumi ralring ahcun a thupi zetmi ka bet duhmi cu mi a nung laimi, a dam laimi hmin sal hi Kannih Laimi dinhmun ah a har zet, a buai zet, a khirkhawk in an rak ngah zi. Conference pakhat ah, Baibal thu kan rak sim dah ih, cumi khalah mi in, ṭha tein rak suhmi le in salsuah pungsan mi cu ziang a si ti len, Baibal cupa ih lehmi cutin a si, cupa ih lehmi a ṭha sawn, cupa ih lehmi a ṭha lo nan ti in ti. Conference kha ka ha na ih ka to thluh lo, sinain Kei cu ka sim lo lawlaw ih kei ka zirhmi cu hermeneutics Bible interpretation a si. Ih midang ih an zirhmi khal cuti an ṭong ding ka zum lo, ka ti. Ka vun suh feng tikah cun an rak ṭong lo ngaingai. Cuvek khan kan ṭongmi hi lomi hman ṭong in puh a si ahcun kan ṭongmi kha ralring te kan um si len Satan in duhtawk in khuanzi a la thei lo ding ih, culawng si loin Pathian hmaiah hin felfai zetin kan feh thei sawn ding. Pathian a lungawi ding, cule mipi nunnak kan thlem thlu thei ding. Tahṭhimnak ah a thi zomi kan vun rel a si len, a thi zomi hmin Paul sawhkha cun kalsual pawl kha an hmin a sal ih heresy. Heresy rori mi nunnak tibuai thluhtu, hell ram ih thla thluh theitu ding kha cu, sim a ṭul tuk a si cun sim ding a si ko. Asinain ka ral a ṭha aw pauh, Pathian thutak si ka sim timi hmin kan salmi hin a ṭha lo lamah thil a feh thei. Ih Mirang pawl ih thu hi tongpacawn ih cawn thluh ding tla a si lo. Asinain Mirang pawl cun Calvin kha a zirhnak kha argument an tuah tikah, argument timi cu el lawng si loin, hitin a sim a si ti ih an vun thlop tikah khan Calvinism ti vek, cule Arminian, minung in Pathian kan zum thei, kan hawl thei, kan duh thei, tiah a timi Jacob Arminian kha, Arminius kha, Arminianism ti vekin. Culen, Adam ih sual le kan sual ziangtihman in a pehtlai lo. Adam ih sual cu Adam ih sual, kannih sual cu kannih sual rak titu kha Pelagian a si, Pelagianism ti vekin. Khavek kha a minung hmin in Pelagian ih zumnak, Calvin ih zumnak le zirhnak, Arminian zirhnak an ti ko a si, polemic against heresy, asilole polemic against the doctrine maw? Doctrine an el awknak ah, asinain cumi kha mithi zo hrangih kan hman a si ahcun, a poi tuk lo ding caan a um ding, asinain a hman lo rori an sungkhat pawl, an tesinfa pawl, an kohhran mipi pawl in an ngaimawh thei ti vek pawl kha ruat in, ṭhimnak ah, ka thei zetmi amah cu tu ahcun Pathian hnenah feh zo ih thuthang ṭha simtu, nak zet ih thu rak simtu a si. Khua pakhat ah thu a zirh ṭiam zo ih, Minung hi Pathian in amah bangin sersiammi a si. Tikah hin kan hmelmaw bang kan thinlung minung a tluk siat hlan ti kha zir i, pakhat pa kha vun sut i, Pathian na bang maw a ti, bang a ti. Na hmel a sia tuk i, nangmah vek i Pathian, nangmah Pathian bang, Pathian kha nangmah vek a si ahcun ka bia lo ding, na hmel sia tuk aw, Pathian hmel sia tuk ding a ti. Kha kha Mi in voi tampi in sim leuhleuh, ziangahtile keimah thawn a rak pawl aw dahmi kan si khami pa kha. Na hmel sia tuk, nangmah ih Pathian na bang ahcun kan Pathian hmel sia tuk ding ih Pathian ka bia lo ding. Kha kha ṭonghleifuan a si. Cumi cu khavek tete rhetoric kan hmanmi kha ralring thiam zetin Thuthang ṭha hi a hmel a balh lonak ding hrangah ti kha tuizing sun ah ka bet duh le salmi a si. Cuih sin, a thupi zet ih ka ruahmi pakhat kha cu, rhetoric kan timi ah hin, delivery kan tuah tikah hin, caan ṭha Pathian tuahsak len ni dangah kan sim leh ding a si nain, tuihsun ah cun tawite in ka vun sim ding ih, hiti thu kan sim tikah delivery an ti, four methods of speech delivery an ti. Cumi cu impromptu ti kha cu ralring lo ih din lohli, tahṭhimnak ah mithi inn ti vek ah maw, mopuai ti vek ah maw, in fial ih ralring lo vun sim lohli, khami ahcun ṭongkam thiam kha va hmui thiam khal a ṭul zet ding ih tawite a si ko, impromptu delivery a um. Culen, Pakhat, a pahnihnak kha cu manuscript an ti. Manuscript ti cu an sermon ding an rak ngan cia ih an siar. Hiti mipi zoh phah phah eye contact khal a um lem lo mi. Culen khi phur zet ih au kio khal a um lem lo ding mi. Cumi cu manuscript delivery an ti. Cucu a thupi bik cu Roman Catholic khan khua khi, AD 500 hnu 1500 tiang hrawng ah khan an rak hmanmi cu homily an ti. Sermon an rak ngan cia cumi te kha an bishop pawl kha an rak siar ṭheu ih. Cun tuihsun ni khalah Roman Catholic lo khal in himi manuscript preaching delivery hi a hmang an um ding. Cuih sin, hrekkhat kha cun extemporaneous timi cu outline tawitete ngan ih khati sim mai. Tui kanmai simmi hi extemporaneous preaching si. Cumi ah khan ralrin ṭul zetmi cu extemporaneous preaching kan vun ti tikah ngan le ṭongfang kan ngan cia lo, mipi par kan vung din tikah rak ihmumi an um thei, ngai duh lo an um thei, rak cang rero an um thei, a phunphun in ngai keukeu an um thei. Khami kan hmuhmi feeling in kan au pang, kan sim pang a si len. A buaithlak zet ih, cutikah cun thlacamnak te thawn ralring zetin ih a ra, a thu ih zir ih sim mai kan si tikah cun a palinak thusim kha cu memorize an ti, a ngan ciami kha an baihat ih, cumi pawl kha cu kan duh zetmi a si lo ih, five canons of preaching ti, sorry, five canons of rhetoric timi kha ahcun kha Pathian caan ṭha in tuahsak len kan rak sim leh ding. Thusim tikah hin kan ṭongkam, kan style, kan ṭongkam hmanmi le culen kan outline, kan sim dingmi a thu poimawh hmin pawl baihat in cuti sim ding kha kan si. A thupi zet ih cumi pawl kha ih tuihsun ah vun thei sal sehla. Culen tawiten ka sim duhmi cu ziang a si ti len thil pakhat cu ziangtluk rei thu kan sim ding ti kha a um ringring ṭheu. Ziangtluk rei thu kan sim ding timi cu, minute ziangzat kan sim ding an ti. Pew Research tuah pawl khan April ni 7 ihsin June ni 1 tiang 2019 ah khan kum 2019 kum ah khan April thla ni 7 ihsin June thla ni 1 tiang ih thusim sermon 50 kha, 50,000 maw, 50,000 kha an collect. An zoh tikah cun a tlangpi ih thusim hi minute 37 a rei an ti. Bible ca ummi a si lo. Ṭhimnak ah Timothy Kelly kha cu Redeemer Presbyterian rak dintu kha si, a thi zo ih a hminthang zet ko, Timothy Keller kha cu. Cumi in minute 30 kan sim ding. Ṭongkam thiam lo cu hnakih mal deuh. Ṭongkam thiam cu ngai a nuam ruangah minute 30 a rak ti. Cumi cu Mark Rothkopf, Pastor of College Park Church, Indianapolis, Indiana. Maw, College Park Church, Indianapolis ummi pawl cun nan thei men ding. Cumi pa cun 32, 35 to 40 minutes a ṭul a ti. Culen Seattle ih Pastor Adam Sinnett cun cumi si lo a ti. Thusim cu, sermon should be as long as needed to clarify, communicate the point of the passage, apply it to the hearts of God's people, while removing potential obstacles and delivering with passionate persuasion. Ṭha te fiang te kan sim hlan sung, kan vun sim ih mipi thinlung neh ko le thleng ko kan sim hlan sung kha ziang caan a rei khal a si len kan sim ding a si. Mark Dever kha Naimark timi pawl maw, Capitol Hill ah khin pastor a ṭuanmi si. Anih cun thusim hi, sermon should be as long as a preacher can well preach and congregation can well listen. Minute 60 hnuai thu a sim dah lo, Mark Dever hin maw ti si. I sinain a thupi zetmi cu Augustine pawl khan minute 15 hrawng siseh ti vek a um. Culen a tlangpi thu in minute 26 in 45 ti vek um. Ziang khal a si len, kan thusimmi kha minute 30 rori ka sim ding kan ti maw, 35 kan ti maw, 40 kan ti maw, 25 kan ti khal a si len, ṭha tein Pathian thu kan hrilhfiah hmaisa thei ṭul. Culen mipi kha clarity maw, fel tak ih sim thei an theih a ṭul ih, mipi thinlung kha kan tumtahmi an thinlung thleng ding ko ih sim thei a ṭul. Cumi cu Pathian cahnak loin mipi thinlung, Thlarau Thianghlim loin zohman in mi thinlung kha a thleng thei lo, kan thei ko. Sihmanhsehla, a caan thu ahcun kanmah khan fel tein kan sim ngah maw, mipi nan ngai ngah maw, an thinlung ah khan a lut maw, Pathian Thlarau in hna a ṭuan maw ti kha zoh in, amah lawngte, mipi nan ngai mang lomi teimak ciamco a theih lo. An ngai tukmi minute pat 30 fekfek, 25 fekfek ti khal a theih cuang lo. Kha kha thil um dan, preaching world ih an rak hawl dan pawl kha a si. Ih a thupi bik cu tuihsun ah hin a netabik ih ka sim duhmi cu thu kan sim tikah khan mipi thinlung lut ko ding ih thusim a pakhatnak thil thupi zetmi pakhat kha cu phur zetin maw persuasive preaching kha a ṭul ih England ram ah khin Charles Peace timi 1832 in 1871 ih a thimi a um. Charles Peace kha, notorious killer an ti. Tidan an pe. Tidan an peknak hmun ahcun Anglican priest kha, Anglican ih pastor pakhat kha an hei kuat ih thawngtla ih, thawngtla hnen thusimtu chaplain thu a sim tikah cun ziang a sim ti len, mi zokhal in Jesuh Khrih a neih lo a si len, those who die without Christ, Jesuh Khrih nei lo mi a thi ahcun hell ram ah a tla ding. Cucu kumkhua ih thihnak a si, a harsa tukmi a si. Charles Peace khan cawl aw a vun cawlter, ziang a ti. Ziangtin a vun ti ti len, "Do you believe that?" Tuih na simmi kha Jesuh nei lo ih a thimi cu hell ram an tla ding, an tuar ding na timi kha na zum maw a ti. Cuih pastor pa cun ziang a ti ti len, "Well, I suppose I do. Ka zum in ka ruat," a ti. Charles Peace in a timi cu, "Si ko, kei cu na simmi hi ka zum lo. Asinain," a ti, "zum ning na cu Scotland ram, England ram, Britain, British rampi hi a ram pumpi hi thlalang kuaz in khuh thluh sehla, minung pakhat thlarau run dingah hin hiti ka kiu ih ka khuk thawi bok ih vakin, thlalang kuai parah bok ih vakin minung pakhat thlarau run dingah hin ka feh ngam a si." A sim duhmi cu na simmi na zum ahcun khativek thi duah do, dai zuar zo, a siar siar vek ih sim kha si lo. Hi na thu cu thihnak nunnak thu a si, a thupi tuk, a tinak kha si. Kan Baibal bung cang kan ṭhum awknak cu Apostol pawl ih thuhla ngannak Acts tirhkohte kan timi a thlahmi tla ih tuahnak bung 26 ah khan Paul kha an kai ih thawng an thla. Netabik a din tikah khan siangpahrang Agrippa khan, "Kha na duhduh na sim thei, nangmah te sim awk theinak na nei a si," a ti. A thokmi cu, "Aw, kan Judah thuanthu pawl na thei thluh ih, kei hi Judah minung Farasi ka rak si ih, culen kan rak ruahmi cu, kan rak ruahsanmi cu Messiah a ra ṭum ding ih in rundam ding a si, tiah kan rak ruahsan ih, tui a thi a thosalmi hi Messiah Jesuh Khrih, Israel pawl ruahsannak a si," a ti. Mah lawngte kei kha Farasi ka rak si ruangah cun dungthluntu le zumtu pawl kha ka rak kai ih, ka rak hrem ih, ka rak tuahmawh hai. Cumi laifang ahcun Damaska khuahnar ahcun tleu in i sun ih ka tlu ih, aw ka theihmi cu na hremmi Jesuh ka si. Tho awla Jentail pawl rundamnak ding hrangah khan thusim dingah ka lo thlah a si, tiin thlah ih, curuangah hi thu hmuahhmuah hi Moses pawl le profet pawl ih an simmi hmuahhmuah a famkim thluh a si. A kalh awmi pakhat hman um lo. Ziangahtile a vun ti tikah khan Festas khan Paul kha a kham. "Na zirhnak in na aa si hi, na thinlung a aa, insane maw? Na zirhnak in na aa thluh si hi," a ti. Paul in a thlahmi tla ih tuahnak bung 26 cang 25 ah khan, "Ka aa lamlam lo, Festas," a ti. Ziangahtile siangpahrang hin a thei tuk ko a sisi ka simmi hi. Curuangah ka theimi hi ka simmi a si. King Agrippa kha cun, Siangpahrang Agrippa cun a timi cu, hnenah a vun timi cu Paul in, King Agrippa, profet pawl na zum ko lo maw? Na zum ka zum, a ti. Agrippa in, caan rei lo te sungah hin Khristian i canter ih ka thinlung neh, ka thinlung thleng na tum si lo maw? Cang 29nak ah Paul cun, a caan a rei ah maw, rei lo ah maw, Pathian hnen ih thla ka cammi cu ka thu a ngaitu hmuahhmuah hnenah hin, pawl hmuahhmuah hin, hi thleng, keimah vek si hai seh, keimah vek zumtu si hai seh, piangthar si hai seh, mah lawngte keimah vek ih hremmi cikcin ih ṭemmi cu si lo hai seh, ka ti. Nangmah lawng a si lo, ka thu ngaitu hmuahhmuah cu keimah vek ih rundam an co ih, mah lawngte hrem an si lonak ding hrangah thla ka cam. Caan tawite sungih lo thleng maw, caan saupi sung lo thleng maw si loin thungaitu hmuahhmuah, thu kan simmi hi mi nunnak thleng ding ko, mi thinlung thleng ding ko, a bang zetmi lungawinak hmu dingin, thinhar zetmi hnangamnak hmu dingin, thinlung buai zetmi hahdam zet ih cawl dingin, Pathian duh lomi duh dingin, hell ram lamzin panmi kir ih vanram lamzin pan dingin, mi thinlung thleng ding ko ih sim ding ih Pathian ih thlahmi kan si. Cumi tumtahnak kha Pathian tumtahnak kan ṭawmpi. Every sermon ziangtik lai caan ih thuthangṭha kan sim tikah hin cumi tumtahnak, Pathian tumtahnak ṭawmpi ti kan sim si len Pathian cahnak Thlarau Thianghlim in malsawmnak in pe ding ih, cutikah cun mi in thluasuahnak an dong in mi thin nunnak khalah a danglam ding. Curuangah tuihsun ah hin thuthangṭha ngaitu hmuahhmuah hnenah hi mi thinlung thleng ding ko ih thusim dingah cun Pathian thu felte kan kaih ngahmi, kan hmuh ngahmi, thinlung zate in phurnak thaw in a thu ih zir in kan dinpi kan sim a si len Pathian in thluasuah a pe a si. Ngaitu hmuahhmuah Pathian in thluasuah lo pe hram seh.